en période pré-festive, il y a plein de choses à faire. Et en tout cas, merci pour ce temps que vous nous accordez et que vous vous accordez. C'est en venant découvrir et écouter des poètes. Alors des poètes, maintenant, plus que jamais, je dirais. Quelle force possède la poésie? André Chédid disait « Elle questionne le monde ». Et peut-être est-ce cela qui nous retient. Quel pouvoir donne-t-elle aux mots? Elle leur donne une force. Et Valérie disait que c'est une hésitation entre le son et le sens. Mais je dirais aussi que la poésie permet de bousculer, remuer, nous interroger encore de l'intérieur. Pourquoi en lire? Pourquoi en écrire? Pour vivre mieux, disait Saint John Perse. Pour me redresser un peu, disait Pierre-Albert Jourdan. Je dirais que la poésie, c'est ce qui fait que parfois on éprouve la sensation que l'on parvient à quelque chose qui touche les racines de l'être. Les mots résonnent, s'assemblent, une fenêtre, un chemin s'ouvre, mais encore faut-il vouloir s'y avancer, s'y approcher. C'est ce qu'on va essayer de faire ce soir avec trois poètes que je vous invite à découvrir, parce que ce sont des voix importantes, parce qu'elles possèdent chacune leur couleur, leur tonalité, une qualité qui me semble nécessaire, je dirais presque indispensable de découvrir. Alors, Jacques Provinet, Patrick Le Divina et Marc-Henri Harfeul. Et la présence vraiment indispensable, je dirais, parce qu'elle nous ouvre aussi beaucoup de musiciens, Benjamin et Jennifer. On va commencer, Jacques, par tes poèmes. Alors, je veux dire juste un petit mot pour vous présenter Jacques. Donc, tu es psychanalyste aussi, et poète. Des ouvrages qui ont paru, je dirais, aux éditions La Tête à l'envers, puisque nous avons la chance d'avoir notre éditrice avec nous. Oui, mais j'ai fait une erreur. Qu'est-ce que tu as fait comme erreur? J'ai pas apporté les poèmes de Jacques, je ne savais pas. J'ai pas fait attention. Oh. Et tu as vraiment la tête à l'envers de mais on peut commander sur ton site. Hein. D'ailleurs, justement, je voulais insister sur les deux recueils qui ont paru à La Tête à l'envers, Frontières de sable et le Feu nomade. Alors, Frontières de sable, on va commencer par ce recueil, avec un bel oxymore, hein, puisque on a un monde visible et l'autre qui apparaît derrière la cloison, des limites mouvantes, poreuses, presque à disparaître. Et ce qui m'a retenu dans ces recueils, c'est cette poésie sensible, attentive, qui nous fait signe. Reste au poète la lourde tâche de trouver les mots qui sauront traduire, car tu dis, seuls les mots étincellent, sans s'éteindre, jamais. Et dans Feu nomade, on poursuit cet attachement au monde, à la contemplation, avec une présence récurrente de tout ce qui est élémentaire. Mais on va peut-être plutôt écouter tout de suite ta voix, à travers la mienne. Le vent traque sous l'herbe les marques de ton passage. Invisible, un oiseau chante sous la futaie.
La rivière emporte sa collecte de regards. Ne rien faire pour te retenir. Ce qui est arraché rend lisible la trame, l'épure, la source sous l'argile. La nuit s'éclaire de ton départ, mais l'aurore est glaciale où je pénètre sans toi. Je t'offre les portes de la nuit, le recel des étoiles. Viens pour que s'éveille, ruisselle, tout ce qui se terre et se meurt. Je t'offre le monde, comme on livre le bois à la flamme. Je cherche pour toi les mots de braise qui n'existent pas. Passeur de mes songes, de ma longue attente, j'ai appris de toi le temps sans menace, la joie qui renaît. J'ai besoin de toi, comme l'ombre épouse la lumière, comme l'horizon cherche le ciel, comme la mer s'éprend du sable, comme l'air porte l'oiseau. Ta mort n'efface rien, tu t'éloignes sans fin, mais l'éclat de tes yeux brille encore dans cette nuit éclaboussée d'étoiles disparues. Je t'ai cherché parmi les ombres et les jours, ciel vide que traverse un oiseau. J'ai suivi la trace de l'aile du vent et du nuage pour apaiser parfois ma course sans repos. Je sais de toi la longue attente, la raison qui s'affole au signe trompeur de ta venue, l'insomnie qui guette des lueurs d'incendie, les rêves aux odeurs de mousse et de fougères qui signalent l'approche d'une source perdue. J'ai marché longtemps dans la forêt de ton absence, sans étancher ma soif ni réchauffer mes mains qui tâtonnent dans la nuit. Il y a ce parfum d'orange dans la nuit qui s'en va. Les grillons clôturent les prairies endormies. La planète est sourde sous son treillis d'étoiles. L'ombre des arbres s'agite aux fenêtres. Il y a ce parfum d'orange que dissipe le vent. Naître au tremblement des feuilles dans la lumière, avant le repli de l'ombre, la fraîcheur de l'oubli. Cheminer avec le vent, sans souci des frontières. Du rocher à l'eau vive, préserver la fissure, la soif et sa brûlure. Écrire, c'est retenir l'envol des prières, c'est revenir à la terre, au labour, au sillon. Trop de vent, trop d'oiseaux traversent mes abris,
les nuages se rient de mes hommages. Comment rendre compte du sang et des larmes? Danser sur les volcans? Sombrer avec l'orchestre au moment du naufrage? J'irai, jongleur maladroit, sans regret ni remords, jusqu'au terme du voyage. De ce monde, j'ai connu les tempêtes et les rages, les amours et les deuils. En jouant à qui perd gagne, le soleil et les étoiles, j'ai sauvé sa lumière. J'écrirai pour toi. Aussitôt les mots s'éveillent comme une ruche endormie quand surgit le printemps. Ils volent vers celui qui appelle. Tout langage crée ses passerelles. Sans toi, l'or s'éteint dans les caves. Les sources s'enlisent et nul ne sait pour qui chante l'oiseau. J'écrirai pour toi, paroles qui s'enflamment comme perles sauvages sur la peau bien-aimée. Ta venue brise la rigueur des longs apprentissages. J'écrirai pour toi, comme le prisonnier affranchi célèbre la lumière, comme le vent épouse le feuillage, comme la nuit se livre au jour.
Écoute, tu crois rencontrer le silence, mais le bruit demeure. Écoute encore, le monde tourne sur son essieu qui grince à contretemps. Écoute plus avant les soupirs des branches que froissent les oiseaux. Écoute sans trahir, des rêves de ruisseaux parcourent la nuit. Écoute sans fuir, les souvenirs bruissent, plus soyeux que l'ombre. Écoute sans mourir, le langage dresse ses lances aux portes du temple. Écoute pour mourir, la voix née du silence qui libère les sources. Dire ce qui étincelle et meurt en nous, flocons de neige devenus larmes. Écrire cela, la flèche en son envol, le passage du torrent, le chant des eaux vives. Ceux qui luttent et se libèrent, versant obscur frappé par l'éclair. Cette possibilité de la lumière. Rosée qui accueille le jour. Les mots s'abreuvent aux nappes souterraines. Le recueillement de la